Donné lui a été payé. Reddition rendue. كان 80 millions de dollars. يحرص على روحه. Payé. Il faut qu'on voit rapidement Le projet. la constitution des équipements pour qu'on participe à son affectation. On ne peut pas نقعدوا نتفرجوا في des équipements. On l'a fait pour d'autres secteurs. L'industrie du médicament, on a trouvé des équipements, on fait les ports et tout ça, tout a été affecté. Là, ما نقعدوش نتفرجوا فيهم. اما actuellement le domaine مازال راهم confisqués. Au courant de la semaine prochaine, présentez-moi une liste des équipements. راهي عندي فيها 82 millions de dollars. Et c'est la structure. 16 هنايا راه عندهم problème تاع عندنا 16 Non armés. Non armés, non armés. بلا سلاح. و y a des incursions. كاين des tentatives. وين راه تاع des vendus ثروه. Donc c'est la gendarmerie qui est en train de faire des rondes, hein. سمعت في خلل في ال gardiennage. C'est des équipements qui coûtent très cher. Il y a certainement des vols à gauche et à droite par justement manque de gardiens. Prenez vos dispositions à partir de demain. Il faut revoir cette histoire-là en coordination avec صالح الأمن. ما عندك واش تجاوبني. Parce que حنا هذيك ما مش عندنا la zone هذه. ما جاوبني ما جاوبك. كان في خلل، لازم خلل هذا نقص تاع اعوان الامن تاخذوا بعين الاعتبار حسب التوجيهات تاع مصالح الامن. يلا. Pas de problème سيدي الوزير، يقول هنا on gère pas. ما جاوبنيش، دبر راسك. دولة، واش دولة الدولة هذه. دولة، ماشي انا، ماشي انا ولا كلنا معنيين. Mais pour ce qui vous concerne, d'accord.